Bang. Malah musik, Bang. Bang, Bang, musik, Bang. Satu, dua, cek. Masuk. Belum. Cek. Satu. Belum. Ini satu. Cek, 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 cek. Selamat hari Minggu. Udah. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Oh, udah. 306. sticknya ya. Sai huondoskon ma dirikon ibagas Tuhan sonang uhurhu, mangalo-alo parodi in, bai holong ni hubani. Age pe marhitei live streaming, lang mampakurangi semanganta dohot hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, Minggu, ai ma seage sima marbahasa Simalungun. Model E. Hata haporsayaon. Apostolikum. Baru adong holi ma acaranta, ai ma acara pangapohon. Songon na somal galanganta boi itransfer hu rekening kuria atap boi istor hu gereja on setiap hari Sabtu jam 9 sampai dengan jam 12 WIB. Dear Bapa Inang na maposo hita haganupan, sihol pungkahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong, dodingkon hita Roh Ahu hu Bamu Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Ipahinsar do tonduyhu. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Sirnip do panginumanku. Anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluh nami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusmu in marhitei parsombahan nami panorang on. Halani ai, ondos ma parsombahan nami on, na gabe hite nami mamuji pakon pasangaphon Ham. Pargogohi anjaha ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahon ni hasaksian nami na dob mananda Ham. Holong ma atemu, Ham Naibata nami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujion nami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, Siparmahan bannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya 306 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu, mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, boi do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahonnami. Halani ai, patut do hanami hona uhumanMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. do hanami mangelak humbani tanggung jawab nami, panjongjonghon hasintongan pakon habonaran-Mu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buenan do ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sandiri, marimbang mamikirhon na iharosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuon-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu, janah bere Ham ma Tondi-Mu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na mandorab dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma huria. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 356 ayat 1 pakon 2. hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 9 ayat 16 das hubani 23, sonon ma ihatahon ijai. Ai anggo huambilankon Ambilan Namadear in, seng hasurungan in bangku, ai na maningon do in bangku. Bursik ma ahu, anggo seng huambilankon Ambilan Namadear in. Ai anggo huhorjahon in humbani rosuh ni uhurhu, marupah ma ahu. Tapi anggo seng humbani rosuh ni uhurhu, na niondoskon ma jabatan in bangku. Ase aha do upahku? Ai ma huambilankon do Ambilan Namadear in, seng pala marupah, ase seng hupakei hakku na mardongu bani Ambilan Namadear in. Ai age pe bebas ahu humbani ganup halak, huparjabolon do diringku bani haganup, ase humbuei sidea dapot ahu. Gabe songon Jahudi do ahu bani Jahudi, ase dapot ahu Jahudi. Bani ginomgoman ni titah in, songon na ginomgoman ni titah do ahu, age pe lang ginomgoman ni titah in ahu, andohar dapot ahu na ginomgoman ni titah in. Bani na so martitah, songon na so martitah, age pe sedo na so martitah ahu humbani Naibata, tapi i toruh ni titah in do Kristus, ase jumpah ahu na so martitah. Bani na galek, gabe songon na galek do ahu, ase dapot ahu na galek in. Huparomban do diringku bani haganup, andohar siutikanni maluah deba hubahen. Tapi haganupan in huhorjahon halani Ambilan Namadear, andohar dihut ahu marrupei bani pasu-pasuni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 205 ayat 1 tambah 6. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta, tarlobih nasiam Bapa Inang hun sektor 4. Sonai homa hubani nasiam Bapa Inang na maposo na mandiuti ibadahta bani sadari on marhiteihon live streaming hun rumah. Salam sehat ma hubanta haganup. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasahon bani saminggu on. Na parlobei, sermon hadomuan. Bani hari Kamis tanggal 11 Februari 2021, iadongkon do sermon hadomuan ipungkah pukul 19 WIB melalui Zoom. Ase hubanta majelis, ase rap ma hita mandiuti sermon ai. Jadwal ibadah Minggu marhiteihon offline bani sadari on ai ma humbani sektor 4, bani Minggu tanggal 14 Februari hun sektor 1, Minggu 21 Februari sektor 2, Minggu 28 Februari humbani sektor 3, sore tanggal 28 Februari na maposo. Na mangihut, partonggoan pangapohon. Bani sadari on Minggu 7 Februari, iadongkon hita do pangapohon hubani keluarga Jan Wardi Purba, na ilaksanahon live Zoom siluk kaluar ibadah Minggu. Na mamboan acara bani acara pangapohon ai, ai ma Inang Siamas Ramena Saragi. Bani tanggal 14 Februari, iadongkon hita homa partonggoan pangapohon hubani keluarga Bapa Alfred Sidabalok pakon keluarga Asuan Sagala, na ipungkah setelah acara kebaktian Minggu melalui virtual Zoom. Barita pusok ni uhur. Bani hari Kamis tanggal 4 Februari domma marujung goluh Bapa Superman Purba, ai ma orang tua ni Bapa John Frisman Purba hun sektor 1, i huta Bandar Silo, Kecamatan Silo Kahean Simalungun. Tonggohon hita keluarga ai na mulak hu huta, ase ipargogohi janah ihasomani Tuhan, anjaha podas tarapoh. Seksi Bapa Resort Cikoko. Bani tanggal 12 Februari, iadongkon do bona taun Seksi Bapa Resort Cikoko, ipukah jam 14 WIB melalui Zoom, ase hubanta anggota Seksi Bapa i huria on, ase boi ma hita mandihuti acara bona taun ai. Tim multimedia. Hubani anggota huria na sihol bergabung melayani bani tim multimedia, boi ma mendaftar hubani bidang IT, media sosial, website, pakon multimedia, hubani Bapa Koordinator Multimedia, Bapa Syamas John Marlon Sumbayak. Rapat majelis. Sadari on Minggu tanggal 7 Februari 2021, iadongkon hita do rapat majelis parhorja na ipukah jam 11 WIB melalui virtual Zoom. Ai ma acara laporan pertanggungjawaban program kerja pakon keuangan tahun 2020, ase hubani hita haganup seksi, badan, tumpuan, sektor, tarlobi hubanta majelis, ase boi ma mandihuti rapat ai melalui Zoom. Sinode Jemaat. Bani hari Minggu tanggal 14 Februari 2021, sihol iadongkon hita do Sinode Jemaat, ai ma laporan pertanggungjawaban program kerja pakon keuangan tahun 2020. Na ipukah setelah acara pangapohon melalui virtual Zoom. Sonai ma tingting na masa, pakon na sihol sipamasaon i hurianta bani saminggu on, Tuhanta ma na mamasu-masu. Tarima kasih. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 340, ayat 1, 3 pakon 4. hita jongjong, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah tarsulur do Ham. Nuan ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing in, huria-Mu GKPS Cijantung, hanami na beribadah i rumah, pakon hanami na i gereja on, melalui daring secara live streaming. Porsaya do hanami, igomgom Ham do ibagas holong-Mu na marramoti hanami haganupan. Halani Ham do simada goluh nami. Hu-Bamu do hanami mangindo aha na porlu bannami. Bani panorang on mangindo hanami hu-Bamu Tuhan, bani haganupan kegiatan ni kuria-Mu na laho sidalankonon nami bani saminggu ke depan. Tarlobih ma dobkonsi kaluar ibadah on, ibaen hanami do pangapohan pakon rapat majelis. Ase hu-Bamu hanami marondos Tuhan, ase boi mardalan acara ai ibagas na torsa. Martonggo do hanami hubani haganupan pagori ni kuria-Mu na adong i GKPS Cijantung on, tarlobih hubani orang tua nami na lansia. Bapa, bere Ham ma hasehaton pakon malas ni uhur, age pe terbatas pardalanan pakon kegiatan ni sidea bani masa pandemi on. Tapi tongtong do ibagas na porsaya hanami hu-Bamu, isungkuphon Ham do haganupan aha na porlu bani sidea. Janah hubannami orang tua na usia masa kerja, bere Ham homa hasehaton kekuatan Tuhan, pakon hikmat na hum-Bamu, ase marhitei situasi on, bage masalah na ihadapi hanami, mangkorhon do ai bani haganupan ekonomi, pakorjaan nami, tapi totap do hanami marondos hu-Bamu, ase lang pala gobir hanami Tuhan, ibere Ham do pasu-pasu hubannami haganup, mansungkupkon haganup na porlu bani keluarga nami bei. Hubani niombah nami, niombah ni kuria-Mu haganupan, sanggah na marsikolah nuan sidea, hubani tingkat TK das hubani perguruan tinggi. Ramotkon Ham tongtong sidea, halani situasi pandemi, kurang lebih 1 tahun on marlajar han rumah dope sidea. Bapa, sipata gobir do hanami orang tua pakon guru. Sonaha do masa depan ni niombah nami on. Tapi pitah marondos Bamu do hanami, ase bere Ham ma hikmat hapentaron, hasehaton bani sidea haganupan. Tarlobih ma teknologi na ipake sidea sebagai sarana marlajar. Ase bere Ham ma jaringan na jenges, ase boi terkoneksi sidea pakon guru, boi lancar parlajaran sesuai materi na ibere hubani sidea, tersampaikan haganupan kurikulum na domma ibahen Dinas Pendidikan. Janah Ham ma na mansempurnahon in haganupan Tuhan, tarlobih ma niombah nami sonari on na kalas 12 SMA, na sedang mengikuti ujian praktek bani minggu-minggu on secara daring homa Bapa. Ase haganupan persiapan ni sidea, pakon proses ni ai haganupan, bere Ham kelancaran, ase boi torsa mardalan haganupan ibagas malas ni uhur ni sidea. Niombah nami na sedang mencari horja pe, ase Tuhan bere Ham ma situasi hasabaron hubani sidea, halani mohol tumang do sidea mencari pekerjaan, ase marhitei relasi na domma ibahen sidea Bapa, boi podas sidea dapot horja use. Niombah nami na domma marhorja nuan, ase bere Ham ma hapangkuton hubani sidea Bapa, ase masalah-masalah na ihadapi ni sidea bani pakorjaan, tongtong gabe hikmat na hum-Bamu mangurupi sidea, ase boi teladan sidea Tuhan, bahkan bisa sebagai pemimpin ibani pangkorjaan ni sidea bei. Niombah nami na sedang mencari pasangan, anggo domma pas waktu ni Tuhan, porsaya do hanami, ibere Ham do dalan hubani sidea marhitei relasi ni niombah nami on, ase andohar ma namin Tuhan, pasangan na terbaik dapot sidea, na iharosuhkon ni uhur ni sidea pakon uhur ni Tuhan. Tuhan, martonggo dope hanami hubani bangsa pakon negara nami, bani pemimpin na terendah sampai tertinggi, tarlobih ma Presiden nami Bapak Jokowi. Bere Ham kebijakan marhitei biar bani Tuhan, ibagas na manotapkon kebijaksanaan na gabe hadamean bani masyarakat Indonesia on. Tarlobih ma na manangani COVID-19 on Tuhan. Bage cara ibahen sidea, tarlobih ma nuan on sedang berlangsung penyaluran vaksin hubani masyarakat, ase podas haganupan in dapotan Bapa, age pe secara bertahap boi iterima hanami haganupan, ase podas pulih bangsa nami on Tuhan. Porsaya do hanami humbamu do in haganupan, ase kembali kehidupan nami seperti normal, boi marsikolah tatap muka i sikolah, pakon boi marhorja haganupan i kantor. O Tuhan, haganupan pangindoan nami on, ase harosuhmu ma na saut. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Tonduymu na pansing ma marianan bennami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonmu, pakon pasautkon harosuh ni uhurmu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangagap nami i lobei. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob bineremu pakon na sihol bereonmu ope bennami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongimu bennami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogoi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manlembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima manang ambilan, puji hita Tuhanta humbani lagu pujian Monang do Ahu. Tuhan, Ham do panganjamanku, haporusanku. Sitarononmu au, ai pardalaganki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani ngolungku. Ai Tuhanki mandalanhon au, manogu tanganki. Ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuran, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Salom banta haganupan. Selamat hari Minggu, salam sehat banta haganupan. Jalo hita ma hata ni Tuhanta bani mingguta sadari on, ai ma na tarsurat bani buku Nabi Jesaya, bindu 40 ayat 27 das hubani ayat 31. Jesaya 40 ayat 27 das hubani ayat 31. Dear ase hubasahon i tongah-tongahta. Mase ma isahapkon Ham ale Jakob, anjaha ihatahon Ham ale Israel: Ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku? Ai seng ibotoh Ham, atap seng ibogei Ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on. Seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh mardapot-dapot, anjaha marhabong ni haluhi do sidea nai. Marlintun pe sidea, tapi seng marnaloja, mardalan pe sidea, tapi seng marnangayotan. Amen. Sibar jai ma dasni. Jadi hita haganupan kuria hinaholongan ni Tuhanta, mambasa na sinobut ni Jesaya on hubani halak Jehuda, bangsa ni Naibata na ijia i tongah-tongah ni habuangan, malas uhur. Mase na sobut sonai, halani memang i tongah-tongah ni goluhta on bahwa memang setiap orang, setiap manusia tidak pernah luput yang namanya persoalan ataupun penderitaan di dalam kehidupan i tongah-tongah ni goluh on. Ase sasintongni i tongah-tongah ni hita selaku halak na porsaya, ge songon na domma nongkan idodingkon hita ai sebenarnya, piga hali na sobut ai, bani halak na porsaya, bani halak na mangarusi ibagas haporsayaon perjalanan kehidupan, saya mau katakan seperti ini, sebenarnya pandemi COVID-19 tidak persoalan bagi orang yang percaya. Tapi mase on gabe persoalan sonari tongah-tongah ni dunia, Itu karena memang kita sebagai manusia, sebagai jolma na tinompa, lebih cenderung memang mengandalkan apa yang kita pikirkan dan apa yang kita harapkan, ronsi aha na isura-surahon hita i tonga-tonga ni goluh on. Tapi mari sekali lagi kita belajarlah. Fakta kehidupan humbani ijia Tuhanta domma mangkatahon, tidak ada hidup ini sebenarnya yang tenang-tenang saja. Lang adong ai. Janah on do homa nini uhur age marhitei ni dodingta nongkan ai, age bani topik ni mingguta mangkatahon bahwa Naibata do na gabe hagogohanta. Mase Jesaya manobut sonai, bahwa memang hanya Tuhan sebagai kekuatan, halani isobut ijon, bahwa adong kecenderungan i tonga-tonga ni halak Jehuda na ijia, bahwa mereka sebagai bangsa Allah, sebagai na pinilih ni Naibata, bahwa hidup mereka tidak punya beban. Janah ai manggati bani tonggonta homa. Jadi porlu do evaluasi hita, koreksi hita homa. Na aha nani? Sodap ma goluhta on anggo lang berbeban? Ya. Enak menjalani kehidupan ini tanpa tantangan, sementara dalam pikiran kita, kita mau berjuang. Pe tonga-tonga ni goluhta on, anggo boi hita nomor sada. Kalau kita, kita nomor satu, anggo boi namin hita sisungkunon. Tapi mungkinkah itu terjadi tanpa suatu proses, tanpa sada perjuangan i tonga-tonga ni goluh on? Saya mau katakan tidak mungkin. Anggo laho juara ham, marlajar ham. Halani soalni susah. Materi na laho iuji ai susah. Tapi kalau mau jadi pemenang, songon dodingta ai, marlajar ham, pongkut ham, tekunkan dirimu, dan yakinkan bahwa memang marhiteihon ni parlajaranmu ai, marhiteihon ni na loja ham, mempersiapkan segala sesuatu, ai do na mamboan ham hubani hamonangan. Ase memang, aha na gabe respon ni halak Jehuda na ijia, ai do respon ni jolma sampe sonari. Ketika ada persoalan, anggo buei ma aha na masa na lang ibagas pikiranta, mase sonon Tuhan ninta kan. Janah aha na sinobut ni Jesaya, na sinobut ni teksta on, mase isahapkon ham ale Jakob anjaha ihatahon ham ale Israel, ponop do dalanku humbani Jahowa anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku. Ai pori tantang hita sonari. Ise hita barani mangkatahon bahwa memang Tuhan tidak peduli dalam kehidupanku? Adong hita na barani? Artinya, dengan situasi yang sangat berat yang kita alami sekarang, age bani masa pandemi on, ise hita barani mangkatahon bahwa memang Tuhan tidak peduli dalam hidupku? Dos do ai humbani hajolmaon ni Tuhan Jesus, ya. Bani hajolmaonni, tene. Artinya, bani titik penderitaan yang paling akhir memang dia pernah mengatakan, "Eli, Eli, lama sabaktani, Tuhan, kenapa Engkau tinggalkan aku?" Tapi fakta mangkatahon, janah bani proses ni pardalanan ni Jesus bani penderitaanni ai, ternyata memang Allah tidak pernah meninggalkan manusia. Lang ongga Naibata manadingkon jolma in, janah ipataridahkon do ai marhiteihon ni age pe borat persoalan, age pe borit tumang do na ialami ni Jesus na ijia hun segi hajolmaon. Tapi ternyata dia juga akhirnya mendapatkan kemenangan. Kadang anggo sungkun hubanta on, anggo boi namin ulang adong tantanganni, kan ai do. Ulang adong namin na susah. Aha na ibagas pikiran mintor adong namin. Tapi ai ma, anggo aha na ibagas pikiran mintor adong, anggo manobut ai lang marpikir goranni ai. Kan ai do, aha na ibagas pikiran mintor adong, kan lang marpikir ai. Artinya tidak butuh perjuangan i tonga-tonga ni pardalanan ni goluh on. Jadi hita salinari na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, parlajaran na maharga tumang, pengalaman ni halak Jehuda na ijia, nimma dokah ni sidea i habuangan, bahkan mereka kehilangan kendali, bahkan age pe sidea sebagai bangsa ni Naibata, ternyata mereka sampai kepada titik akhir bahwa memang mereka adalah orang yang lemah. Bahwa sidea mengharapkan pangurupion, mereka mengharapkan pertolongan i tonga-tonga ni pardalanan ni goluh ni sidea. Tapi ijon Jesaya mangkatahon, pertolongan ai lang adong humbani na legan, Lang adong ai humbani Naibata na i Babel ai. Lang adong humbani gana-gana, lang adong humbani sisombahon na pinauli ni tangan, tapi kekuatan atap pe gogoh ai na boi pasaloseihon haganupan persoalan perkara ni goluhta on, pitah Naibata do. Ase patorang do ijon. Ai seng ibotoh ham atap seng ibogei ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa sitompa ujung ni tanoh on. Sahali nari, ai seng ibotoh ham atap seng ibogei ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa sitompa ujung ni tanoh on, seng ra loja ia atap ngayotan, seng tarsibar age pingkiranni. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, memang sebagai manusia, sebagai na tinompa hita on, anggo hita on memang maningon iaku hita, sehebat apapun kita bahwa kita punya titik lemah. Na hape gogohta, boi do hita loja. Pordirgas pe hita sonari memang karena kita ini adalah yang diciptakan, na tinompa do hita on, lang adong hita on na kekal. Ya, bani saat-saat tertentu, boi do hita das, ya, hubani titik na boi baen hita lemah i tongah-tongah ni goluh on, laho patandahon memang bahwa kita membutuhkan pertolongan, bahwa kita membutuhkan hagogohon atap pe kekuatan i luar ni dirinta. Jadi ninta do ai hita kuat. Ya, ninta do ai. Ninta do ai hita mampu. Ya, anggo sonari do misalni sah-sah saja. Ya. Tapi ketika ada persoalan termasuk age bani masa pandemi on, on mangkatahon bahwa memang kita adalah manusia yang lemah. Humbani cara pikirta pe sasintongni, domma ibotoh kita bahwa kita ini adalah manusia yang lemah. Buktini. Bani age tonggotta kan, Tuhan, andigan pe pandemi salose. Sah do ai. Sah do ai. Tapi marhiteihon ni teksta on, Naibata laho mangkatahon hubani bangsa ai na ijia ronsi age hubanta, na porlu ibanta ai ma, naha do hita margogoh mandompakkon haganupan na masa on. Kekuatan yang diperlukan. Jadi adong ujian misalni ai, buat na marsikolah na kuliah, tidak persoalan dari mana pun misalnya dibuat oleh tim penguji yang menjadi materi na laho siujionni. Tapi na porlu ibanta bahwa kita sudah punya persiapan, kita sudah punya kekuatan untuk menjawab segala materi nongkan ai. Jadi adong istilah bage, ai mase susah soal ni on ni na marsikolah kan. Sebenarnya lang soal ai na susah, persiapanta do na hurang. Kan ai do. Jadi dos do ai. Jadi sedo pandemi sasintongni persoalan ni goluhta. Persoalanta adalah seberapa hebat do kekuatanmu, naha do persiapanmu laho mandompakkon haganupan on. Ase wajar memang, gamang do dunia on, lang pitah Indonesia on. Tunggu dah kita eka proses mulai, kita katakanlah misalnya untuk lokal, untuk Indonesia, mulai bulan 3 kan gamang do. Bahkan anggo diuti nasiam na bodari ai wawancara misalnya kan, nah, ada masalah halak marganti-ganti cara ni Indonesia mengatasi pandemi. Memang harus seperti itu, tidak ada yang kekal. Lang boi sada. Sementara hita mengharapkan anggo boi namin baik protokol kesehatan, mintor aman ma haganupan. Buat ini kan marganti-ganti do. Ya, marganti-ganti do. Bahkan satgas ni marganti-ganti do. Tapi on ma laho pataridahkon hubanta bahwa memang ai ma keterbatasan ni jolma. Jadi dos do ai. Age pe do mambagihon vaksin, itu hanya sarana. Anggo tong do lang margogoh ham, anggo lang adong misalni pangarapanmu ibagas Tuhan, bahwa niaman do ham, lang jumpah ham ai. Anggo pitah vaksin ai diharapkon ham. Artinya sonon, nah hanani. Anggo vaksin ma ganupan, ai lang dong be na boritan. Anggo vaksin ma ganupan lang be dong na mate. Anggo vaksin ma ganupan lang be adong persoalan di tongah-tongah ni goluh on. Tapi ni uhur lang. Persoalan kehidupan tetap ada dengan versi yang berbeda i luar ni pandemi COVID-19. Sedo ma hujai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Mari kita belajar, belajar dan selalu belajar bahwa i tongah-tongah ni goluh on, na boi manjawab haganupan persoalan ni goluhta on, ase boi sonang ham, janah das ham hubani tujuan, boi ham monang songon age na iarapkon ni Naibata, hubani bangsa ai na ijia. Naha do ase boi sidea kaluar hun habuangan Babel ai? Sebenarnya bukan Babel yang menjadi persoalan. Lang Babel na gabe persoalan, na gabe persoalanni ai ma, aha do na iarapkon sidea, ise do na gabe hasoman ni sidea boi kaluar hun habuangan Babel ai. Anggo idah hita ai kan bani sejarah, ya justru Babel itu sendiri juga yang melepaskannya. Dob ni kan Raja Kores do homa na palapaskon sidea kaluar hun habuangan ai. Tapi haganupan ai, ai ma cara atap pe dalan ni Naibata. Artinya, kapan COVID-19 akan berakhir, sah-sah saja. Tapi na porlu ibanta ai ma, naha do ase Naibata mangkasomani hita, naha do ase hita tonga-tonga ni goluh on bani haganupan panggulmitan ni goluhta. Go bani 29 isobut ai, bahwa Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Naha, loja ham? Ia, anggo fakta mangkatahon loja do dunia sonari. Indonesia pe loja do. Gereja juga sekarang capek kok. Jadi ulang tambai ham halojaonmu marhitehon ni na masa, loja do ganupan sonari. Tapi ijai ma hata ni Tuhanta mangkatahon bahwa memang ibagas halojaonmu na maningon ialami ham i tonga-tonga ni pardalan ni goluh on, yakinlah bahwa Tuhan selalu memberikan kekuatan. Ibere do gogoh hubani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Ya, Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada berdaya. Jadi masa on do ai, halak huboto do kan ai, aha ma deba inum nasiam i rumah untuk meningkatkan imun. Anggo nongkan ai, das hubani sonari, lape satonga ari domma tolu. Aha do deba ai? Adong ge, C100 do ge, vitamin ai. Hubasa ijai ai do ai. Baru dong susu cap beruang. Artini sedo na ulang haganupan ai, tapi ai ma, anggo lang adong do ibagas dirimu semangat na humbani Tuhan, anggo lang adong keyakinanmu bahwa di masa-masa sulit sekarang juga Tuhan ada bersama-sama denganmu, haganupan ai soya do ai. Ya. Ulang mintor be ham, intor ai safety-mu na pertama, bukan. Ai, anggo istilah ni paradaton, pangiringni do ai. Ya. Tapi yang utama adalah ai ma gogoh na humbani Tuhan, ai ma kekuatan na humbani Tuhan. Jadi dos do ai kan. Ai porini pe sipanganon misalni. Ya. Enak tumang be sipanganon, artini kan pangiringni do ai. Ya, enak pe sipanganon, anggo lang enak do angkulamu, lang enak pikiranmu, lang enak suasana hatimu, haganupan ai hambar do ai. Hambar. Ya, anggo doding ni Joni Lamak hatahon kan, naha ma anggo domma migar kopi susu, kan lang tongon be. Ya, migar pangahat ni, ini kopi susu nini, ai ma anggo lang jenges be ijon. Lang jenges homa ijon. Ya, artinya tidak ada lagi semangat kehidupan ibagas hadirionni. Ai do ase Tuhanta mangkatahon, Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada berdaya. Orang-orang muda menjadi lelah dan lesu, dan teruna-teruna jatuh tersandung. Ya, mase pala ijon istilah orang muda, teruna, sitongni kan orang muda itu simbol kekuatan, ya. Teruna-teruna juga itu adalah simbol daripada kegagahan, kekuatan. Tetapi ijai ma nongkan ai, karena memang punya keterbatasan, akhirnya juga mereka akan lelah. Janah biasani orang yang merasa kuat, orang yang merasa mapan, orang yang merasa mampu, ketika dia lemah, ketika dia jatuh, on do na bahaya i tonga-tonga ni goluh. Ase hatahon, mase boi au sonon? Atap na bidang aha pe ai. Sanggah boritan hita kan, ih, mase boi au boritan. Seng adong namin pantangni, dingati na ipanganni. Hape na enak do ganup na ipangan. Mase boi au boritan. Bani horja, pakon na legan, pakon na legan ai. Artinya, laho mangkatahon hubanta, Age pe hita punya kekuatan songon na isobut nongkan ai, orang-orang muda dan juga teruna-teruna, tapi ada di saat-saat tertentu mereka, age hita on menjadi lelah, bahkan kita akan tersandung. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang, dengan kekuatan sayapnya mereka berlari dan tidak menjadi lesu, mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. On ma ni raphon hita. Olo marlintu di lang pala hosa-hosa. Kan on ma na sodap. Jadi anggo Jesaya mangkatahon, itu juga menjadi milik kita ketika kita mau tetap mengandalkan Tuhan. Karena Tuhanlah sebagai sumber kekuatan, Tuhanlah sebagai sumber ni hagogohon i tonga-tonga ni goluhta on, songon na sinobut ni age topik minggunta ai, Naibata do hagogohanta, tidak ada yang lain. Lang laho mangkatahon sai lang marpikir hita. Ya, maningon marpikir do hita, maningon berjuang do hita, tetapi berjuanglah bersama dengan Tuhan. Karena dalam perjuangan kita, songon perjuangan ni bangsa ai, banyak aral yang melintang. Buei do hambatan-hambatan na ihadapi hita, tetapi hambatan ai lang persoalan. Mase pala igambar songon rajawali. Ya, memang ya manuk-manuk ya, burung yang paling terhebat. Jadi anggo manuk-manuk na legan, ketika angin kencang, ketika badai datang, dia kan marponop do ia. Artinya dia akan mencari tempat perlindungan. Tapi kalau bulung rajawali, naha pe karas ni badai, dia akan mengembangkan sayapnya dan dia akan tetap terbang semakin tinggi, semakin tinggi, semakin tinggi. Artinya ai tetap hubanta, na porlu ai ma kekuatan na humbani Tuhan in do. Sai margogo ma hita, nasiam bapa inang ronsi age na maposo, age hita haganupan na beribadah hun rumah. Ya, ibadah dari rumah juga tidak menjadi persoalan i tonga-tonga ni goluh on. Kalau memang kita membutuhkan Tuhan sebagai sumber ni kekuatanta, sumber ni kehidupanta. Biarlah melalui firman Tuhan na ondos hubanta ibagas minggunta sadari on, lambin iahapkon hita ma, dan juga kita, ya, semakin kuat, janah lang pala iraguhon hita keberadaan ni Tuhan. Salinari, lang pala iraguhon hita keberadaan ni Tuhan i tonga-tonga ni goluh on age pe bani masa-masa sulit. Tuhan itu adalah segalanya. Tuhan itu adalah maha kuasa. Bahkan bani teks na legan isobut, lang ongga tartunduh sijaga ho. Ya, Tuhan yang kita sembah tidak pernah tertidur. Tuhan yang kita sembah, yang kita yakini sebagai pencipta dari segalanya, tidak pernah lelah. Dan Dia selalu mempersiapkan aha do na porlu i tonga-tonga ni haganupan na tinompani ai, termasuk age hita on. Isarihon Tuhan do pardalanan ni goluhta, isarihon do age pardalanan ni bangsa Israel, bangsani sandiri, age halak Jahuda ai bani panorang ai. Tetapi naha do hita sebagai orang beriman, sebagai halak na porsaya, ase ya tetap kita yakin, janah ulang hita keliru halani pikiranta, janah ulang homa hita kahou halani na masa on. Artini ai, age pe masa pandemi COVID-19, lang adong tujuan ni Tuhan untuk menghancurkan kehidupan ni haganupan umatni. Tapi semuanya itu adalah sebagai sarana pembelajaran supaya manusia semakin ingat dan juga semakin mengatakan bahwa tidak ada yang lain di tengah-tengah kehidupan ini yang mempunyai kuasa, yang mempunyai kekuatan selain daripada Tuhan. Sai age pe ihadapi hita penderitaan bani panorang on. Jadi ulang ma lalap pandemi on ibagas pikiranta tiap hari. Ya, sah-sah saja kita misalnya mendengarkan berita manontong kita, tapi ulang tiap hari maningon adong ibagas otak-otak on misalni, otik-otik pandemi, otik-otik pandemi. Ya, tetapi na sude isobut hubanta, bagaimana kita juga, ya, mengingat dan juga meyakini dan juga menjadi kehidupan kita bahwa Tuhan ada dalam kehidupan kita. Hadir do Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on setiap hari. Jadi porini buat hita persentase ni misalni. Mari kita evaluasi tongah-tongah ni goluhta on. Ija do bah hata ni bahasa na sadari, isobut ham hata pandemi daripada hata Tuhan. Itu sudah menentukan seberapa besar kekuatan Anda, kekuatanta laho menghadapi na masa on. Pala di bagas pikiranmu misalni, sadari misalni, isobut ham, pajumpa pakon ni hasoman, ididah barita pakon na legan, pakon na legan, ibasa na sadari, 10 hali ham manangar hata ai, tetapi sah-sah saja. Na gabe pertanyaan, piga hali ma hata Tuhan na marhagogohon adong tubuh ibagas pikiranmu, ibagas pikiranta, ronsi age das hubani hauhuranta? Halani memang pitah ai do na boi mamboras semangat, mambere gogoh hubanta laho menghadapi na masa on. Sahali nari, rencana Tuhan, rancangan ni Tuhan selalu rancangan na sejahtera, rancangan yang terbaik yang memberikan kehidupan hubanta. Porini susah pe ham sonari, lang normal suasana sonari on, tetapi Tuhanta laho mangkatahon, pikiranta maningon do normal. Amin. Situasi sondia pe boi do. Na masa boi do barubah-ubah, tapi harapan ni Tuhan hubani bangsa ai, harapan ni Tuhan age hubanta on. Kekuatan na humbani Tuhan ai maningon adong do bani dirimu, ase margogoh ham mandalani hagoluhan on. Ulang mabiar tu. Ya, boi sekali duitmu mamboli haganupan, tapi anggo lang persiapkon ham haporsayaonmu, lang persiapkon ham homa hauhuranmu, tontu soya-soya do haganupan ai. Ada sonari homa i tongah-tongah ni goluh on, ada sonari na bersaing. Ya. Seno lang itonggohon hita berakhir pandemi on. Tetapi na porlu itonggohon hita ai ma, supaya kekuatan Tuhan tetap berada dalam diri kita. Ase boi hita das hubani ujungni. Ase boi hita, ya, keluar humbani hal-hal na manusahi hita. Anggo sobut hita, misalni, kalau sekarang ini suasana ini menjadi suasana Babel, bagaimana kita boleh keluar dari suasana itu marhitehon ni kekuatan na humbani Tuhanta. Biarlah kekuatan Tuhan, hagogohon ni Naibata, ai ma na tetap marianan ibagas pikiranta, age marhitehon ni goluhta, dodingta nongkan ai tene. Ya, monang do au, ai tuk do, ya, gogohkin ibere Tuhankin. Ulang iganti-ganti. Monang do au, tuk do gogohkin ibaen duitkin. Ya, ibaen horjangkin. Ya, horja boi do berganti-ganti. Ya, tapi hamonangan kekuatan hanya dari Tuhan. Lang mintor mandole ham, porini lang pe songon pansarian na salpu pansarianmu, lang persoalan ai. Tapi anggo totap do semangat ham, tontu lobih humbani aha na mago ai, karena itu adalah milik Tuhan, totap do ipasisir Tuhan ai bamu. Jadi on do ra kekhawatiran sonari. Age marsikolah ai. Ya sah-sah saja memang, ya. Jadi pasti bata kan, ina aha do na idadaring on ningon kan. Itulah suasana. Tapi yakin do ham bahwa mereka juga nanti akan menjadi orang hebat. Ya, ulang baen ham lemah. Ya, anggo lang yakin ham bani niombahmu berhasil bani masa pandemi on. Ya. Age berlalu holi pandemi on, nai ma tongko ma, lalap do ham khawatir. Tetapi yakinlah, age pe misalni kita katakan tidak maksimal pembelajaran sekarang, tetapi bersama dengan Tuhan, kita yakin dan percaya mereka juga nantinya akan menjadi orang-orang yang hebat. Jadi ulang lalap iungut-unguti. Nah, aha do na idadaring on nini kan, sihataon ma homa guru. Nah, aha do guru on nini kan. Sihataon ma homa sinyal. Tulak buat nongkan ai na piga halak do, alo hita na i rumah na marungut-ungut kan, alo baso ham ma ungut-ungutmu. Ya, nai ma situasi. Ya. Boi do ai. Tapi na porlu ai ma, naha do hita menikmati na masa on, marhite ni gogoh ampa kekuatan na humbani Tuhanta. Tidak ada kekuatan di luar dari Allah. Ase Naibata ma baen hita na gabe hagogohanta bani haganupan pardalananta, baik suka maupun duka. Baik bani masa pandemi, age dob homa salosei bani masa pandemi on, tidak ada kekuatan yang lain selain daripada kekuatan na humbani Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Domma ijalo hanami hata na humbamu, Tuhan. Ase tongon pitah Ham do na gabe hagogohonnami. Pitah Ham do na gabe pangarapannami bani pardalanan ni goluh on. Janah manengoni haporsayaannami bahwa totap do Tuhan peduli bani haganupan pardalanan ronsi age perjuangan ni goluhnami on. Ge bani na masa sonari on Tuhan, bani masa pandemi COVID-19 on, yakin do hanami Tuhan, totap do iramotkon Ham hanami, totap do ihasomani Ham janah lang ongga tongon Tuhan itadingkon Ham hanami. Ase totap maurupi Ham hanami Tuhan, laho mamingkirhon na terbaik i tonga-tonga ni goluh on. Janah totap hanami Tuhan mangandalhon Ham bani haganupan na masa. Tongon ibotoh hanami Tuhan parsahapan nuan on i tonga-tonga ni dunia age tonga-tonga ni negaranami on. Kapan pandemi COVID-19 akan berakhir? Halani mambaen hanami tongon Tuhan songon na i penjara. Mambaen hanami Tuhan lang boi bebas. Mambaen hanami Tuhan lang boi beraktivitas songon na normal. Tapi Tuhan, marhitehon ni hata-Mu, lambin margogoh hanami janah tarurupi Ham hanami Tuhan, bahwa totap do ihasomani Ham hanami. Age pe tongon loja, age pe tongon ngayotan do hanami bani panorang on. Tapi anggo Ham Naibata na manompa hanami, Naibata na manjadihon haganupan, Naibata na markuasa, seng ongga loja Ham, seng ongga ngayotan homa Ham Tuhan. Janah in do na gabe gogohnami. Janah iyakini hanami Tuhan, bereon-Mu do gogoh humbannami ase boi tongon hanami Tuhan tetap punya semangat bani na masa i tonga-tonga ni goluhnami on. Biarlah kami belajar dan selalu belajar untuk mengandalkan Tuhan dalam segala situasi, baik situasi suka maupun situasi duka. Terlebih Tuhan bani panorang sonari on, ase pitah hata-Mu ma Tuhan na gabe kekuatan, bahkan yang menjadi penghiburan bagi kami Tuhan, ketika kami tidak punya harapan, ketika kami merasa bimbang i tonga-tonga ni goluh on, bani haganupan segi ni pargoluhan na ihadapi hanami, baik dompak niombahnami, baik dompak age ibadahnami, age bani horjanami siganup ari. Pakon buei Tuhan aktivitasnami tongon, na boi mambaen hanami loja, ngayotan, bahkan hanami Tuhan kebingungan i tonga-tonga ni goluh on. Tapi hata-Mu domma paingatkon hanami, ronsi age memotivasi hanami Tuhan. Sekalipun tantangan begitu berat di tengah-tengah dunia ini, kami tidak akan bersembunyi dari Tuhan. Tetapi kami akan tetap berjalan, kami akan tetap berjuang, halani yakin do hanami Tuhan, ibere Ham do hagogohon, bahkan haluahon, domma ipasisir Ham ibagas pardalanan ni goluhnami on. Ham Bapa na i surga, itonggohon hanami homa age piga-piga humbani pagori ni kuria-Mu, na ibagas hagalekon ni angkula, baik sidea Tuhan na ibagas proses penyembuhan ronsi age na irawat. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mambere pangarusion, pengharapan ronsi age motivasi hubani sidea, ase tetap Tuhan mereka punya semangat ibagas pardalanan ni goluhni age pe tongon Tuhan ibagas kondisi ni kesehatan na hurang. Itonggohon hanami pandetanami, Pandeta Saripin Saragi, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rumianna Sidabariba, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Alderina Sumbayak, Inang Rosminta boru Purba, Nyonya Kartini Sinaga, Ruth Saragi, Nyonya Sintua Martin Garingging boru Sinaga, siamasnami Syamas Rudi Setiawan Purba, Sintua Cidin Sinaga, Sintua Jan Riswan E. Simanjorang, Bapa, keluarga Oktualius Munte, Sintua Redun Sitopu, Sintua Muden Damanik, keluarga Sama Sarvanni Silalahi, Bapa Ferdinson Sidabalok, Nyonya Alexander Purba boru Simarmata, Nyonya Sintua Doriaman Garingging boru Tarihoran, keluarga Sintua, keluarga Bapa John Frisman Purba, na ijahathon Tuhan bani panorang na salpu ibagas pusok ni uhur marhiteihon ni parujung goluh ni orang tua. Sian ma tongtong ale Tuhan na mangkasomani sidea, manramotkon sidea ronsi mambere gogoh marhiteihon ni Tondimu na pansing in, ase totap sidea Tuhan semangat ibagas kondisi ni pargoluhan ni sidea. Tonggohon hanami homa ale Tuhan, ke niombah nami Andre Tondang, ase lambin tambah bijak homa ia Tuhan ibagas kondisi ni, boi holi homa gabe mandiri, yakin do hanami Tuhan, bahwa lang terbatas kuasamu laho mambere na terbaik i tongah-tongah ni goluh nami, nai age tongah-tongah ni niombah nami Andre Tondang. Bapa na i surga, tonggohon hanami homa age orang tua nami na dob lansia. Tarlobih bani masa pandemi COVID-19 on, ase totap Tuhan ipargogohi Ham. Totap bere Ham homa semangat hubani sidea, bahwa age pe sidea Tuhan domma lansia, tetapi gogoh na humbamu, in do na boi tongon Tuhan mambahen sidea homa lambin kuat di masa-masa tua mereka. Nai homa do Tuhan age haganupan pergumulan ni kuriamu, baik pergumulan bani niombah, pergumulan i tongah-tongah ni ekonomi, bahkan age ia pergumulan i tongah-tongah ni komunikasi, ia kehidupan sosial pakon ni na legan. Ase haganupan in tongon Tuhan ijalo ibagas kekuatan na humbamu. Ase boi tongon hanami riap haganupan Tuhan, jumpahan hasonangan ronsi age jumpahan hamonangan songon na isurahon Ham. Itonggohon hanami homa ale Tuhan, age humbani piga-piga pagori ni kuriamu na marulang tahun bani tanggal 1 das hubani tanggal 7 sadari on. Itonggohon hanami Tuhan, Josephine Saragi, Elvin Jonathan Sinaga, Bapa Boniaman Purba, Feby Claudia Simarmata, Rina Febriana Sipayung, Nyonya Lugartina Girsang, Elisia Seti Valentina, James Peter Manihuruk, pakon ni Bapa Sendi Sinaga. Ase tongtong ma sidea Tuhan bere Ham gogoh, marhiteihon ni ditombahkon Ham homa age umur hubani sidea. Lambin berhikmat sidea Tuhan, lambin bijaksana, janah totap homa Tuhan iakui sidea ibagas haporsayaon bahwa panjang umur itu adalah pemberian daripada Tuhan. Tarima kasih Bamu ale Tuhan, ronsi age haganupan program i tongah-tongah ni kuriamu age tongkin nari Tuhan. Bani surat dongkonon nami do homa age acara pangapohon pakon ni age rapat ni majelis jemaat, sian ma tongtong homa ale Tuhan na mamasu-masu hanami haganupan, ase haganupan in terlaksana ibagas na dear, gabe hasangapon bani goranmu, ronsi age gabe hasadaon, ronsi age malas ni uhur bannami. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus on ma tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta na laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Korin bindu 9 ayat 7. Ganup na juljul ni uhurni ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na onjahu bannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai. Ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani TonduyMu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu banta ganupan. Nah, ponos ma bani PMJ. Shalom. Horas ma hubani hita haganupan, hubani khususni anggota huria na mandihuti ibadah Minggu hun rumah. Adong piga hal na sihol ipadas hanami. Na parlobei, tarima kasih hubani panditanta, hubani haganup majelis, hubani tim monitoring, sonai homa hubani tim multimedia. Na paduahon, hanami mangindo maaf hubani orang tua nami, niombah nami, na mandihuti ibadah i rumah, halani keterlambatan parmasukta sadari on, ibahen jaringan na hurang dear. Na patoluhon, iadongkon do pangapohon sadari on, dob siluk kebaktian Minggu, 15 menit dob itutup kebaktianta untuk persiapan Zoom. Na paopatkon, sadari on saut do iadongkon rapat majelis parhorja, hanami mangundang nasiam majelis parhorja ase mandihuti rapat majelis sadari on. Bani hasirsiron nasiam mandihuti rapat on, hanami padaskon tarima kasih. Na paopatkon, bani kebaktian Mingguta mulai sadari on, haganupan na melayani wajib menggunakan masker. Jadi anggo adong vokal atap pe ucapan na hurang pas, maklum ma hita halani memakai masker tene. Na parpudi, hubani hita haganupan, bani aktivitasta, ulang lupa hita bani protokol kesehatan na adong. Sering cuci tangan, selalu menggunakan masker, dan tetap menjaga jarak fisik. Tambahan homa, dear do konsumsi hita vitamin C, khususni hubani hita na bermasalah dengan maag, vitamin C tanpa asam atau non asid, vitamin D, bila perlu vitamin B kompleks. On ma na boi padas hanami hubani hita haganupan, andohar ipasu-pasu Tuhan hita marhitei haganup horjanta, tarlobih bani hasehaton. Tarima kasih, horas, horas, horas. Hubani hita na melayani, ase isalami hurianta tene.